Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe. Emolweni sifunda kuMateyu wesixhenxe, ivesi yesixhenxe namhlanje. Celani nophiwa, funani nofumana, qonkqozani novulelwa. Kuba wonke umuntu ocelayo uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana, nalowo unqonqozayo uyakuvulelwa. uYesu namhlanje ucinezela ukubaluleka kokuzingisa. Ukuzingisa xa sithandaza ngalo lonke ixesha masizingise. Persistent. Ucinezela ne-perseverance uYesu. Ufuna ngalo lonke ixesha xa sithandaza sazi into yokuba sizawuphiwa xa sicela. Uyayicinezela loo nto namhlanje. Eyoba xa sinqonqoza iminyango izawuvulwa. Sengathi besiqonqozile asawuvulelwa. Qonkqoza umnyango uzovuleka umnyango. Sikhumbule into ukuthi umuntu ovula iminyango nguYesu. Yiyo loo nto esixelela into yokuthi masoloko thina sinqonqoza, masoloko sicela uzawusipha. Isithembiso ke futhi kwivesi yesibhozo ithi kuba wonke umuntu ocelayo uyazuza. Uthi ocelayo yena uyazuza, nalo ufunayo uyafumana, nalo unqonqozayo umnyango iyavulwa. Masoloko sinelo themba sokuthi xa sisiya ezinyaweni zikaYesu Kristu asiye nje ngokuqhela, siya ngoba siyazi into ukuthi njena uzayenza le nto esicelayo. Masiceleni izinto esifuna uYesu azenze ezimpilweni zethu. Singathandazi ii-problems, singathandazi iingxaki. Thandaza le ofuna ukuyibona eyenzile empilweni yakho. Thandaza le ofuna ukuyibona, umahluko ofuna ukubona ebantwaneni bakho. Akuzusoloko kunjalo ebantwaneni bakho. Icele ezinyaweni zikaYesu le nto ofuna ukuyibona ebantwaneni bakho nakubazukulwana bakho. Masiziceleni izinto esifuna ukuzibona elizweni lethu. Siye kuchaza iingxaki zelizwe ezininzi. Masiceleni ezi sifuna ukuzibona ezenzile. Singathi hayi ngobantwana bethu abaya benyawo. Uthi hayi umntana makakho bayo. Masiceleni uThixo into othi makayenze kwaba bantwana. Ziinkokheli zakusasa zelizwe ezi. Masiceleni izinto esifuna uYesu azenze ezicaweni kwiinkokheli zethu. Masiziceleni izinto esifuna ukuzibona. Uzawusiva nasi isithembiso. Ithi abacelayo bayaphiwa. Masivuselelekeni namhlanje emithandazweni yethu, kwi-secret places zethu. Masivuselelekeni kwii-altars zethu. Into yokuba uthe esicelayo uzawuyenza. Akahluphi. Into eyenzayo into yokokuba asikhuthaze ngokuzingisa. Sikhumbule ukuthi uYesu wazingisa umnqamlezo. Cross of Calvary for uYesu was not easy, and yet he was innocent. Kwakungelulanga ukuthwala laa mnqamlezo kuYesu, kodwa wanyamezela, enyamezelela mna nawe. Namhlanje njengoba sicophe apha nje sithetha ngayo kungenxa yento asenzeleyo.
endaweni yokuthi njena kufethi yena kujabalale thina, wathi njena ithi kuyo, wathi ndiyaya emhlabeni yofela bona. Waye innocent. Sikhumbule loo nto. Omnye umntu owazingisa emthandazweni nasendleleni yakhe nguBhatimeyu. UBhatimeyu wazingisa, ngengazange wabona uBhatimeyu uba wayengazange azingise. Masizingiseni nathi endleleni zethu nasemithandazweni yethu. uBhatimeyu wathi ekhwaza ecela uba Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba. Kwaye kukho abantu besithi uyangqola. Wathi besithi uyangqola, kanti bamenza ukuba makakhwaze ngakumbi. Kwakungelolanga ii-crowds nawe uyazazi ezifuna ubona uYesu, kodwa wathi njena uzawundivunyana kaDavide, wamemeza. Nathi masingayeki nomemeza, akusingayeki. Zininzi nathi ezisimisa, zininzi nathi ezithi nje ii-prayers zethu zi-expirile. Akho prayer expirayo, ayina-expiry date iprayer. Bambelela ngakumbi, ufane noBhatimeyu. Wayifumana uBhatimeyu i-attention kaJesus. Nawe nam sizayifumana i-attention kaJesus. Sihlaleni senalo nokholo. Mthandazo ufuna sibe nokholo, singayi ngekuqhela kwendawo sithandazela kuyo othi hayi sendiyazalisekisa. Yangokholo, yangokholo. noBhatimeyu wamemeza ngokholo. Wayeyazi uzamva, wayeyazi ukuthi nje kandimemeza uzawundiva. Izulu liyavula, liyasiva xa sithandaza. Aphelelwa ngamandla. Asikhuthazaneni ngempela kwezi end times. Zininzi izinto ezenza into yokuba singathandazi, ezigqiba ukholo lwakho. Ukholo lwakho ungavumi ukholo lwakho. Ukholo lwakho uyongena nalo ezulwini. Zingenzeka zonke, kodwa kungabikho nto yenza into ukuthi wena ungathandazi. Thandaze ngokholo. Stay blessed. God loves you.